Estar aquí. Gracias al Festival Lea y a Adriana Martínez, por supuesto, por todo, ¿no? Y gracias también a la librería Polyglot, al Instituto Cervantes, a Ícaros también y bueno, a vosotros por estar aquí y a Fotini por hacer de intérprete y ayudarnos. El club de Leactura, que es como se bautizó este club, pues nació con esa idea de leer, de que el público leyera, de que la gente viniera y preparara las obras de los autores que vienen después al Lea. Esa fue la idea. Llevamos como 5 meses, es la 5ª sesión con Sara Mesa, y la diferencia pues entre esta sesión y las anteriores está clara, ¿no? Que en las sesiones anteriores hemos tenido al traductor, hemos tenido traductores como a Constantinos Paleólogos, como a Nana Papanicolau, y solo tuvimos la presencia de autores con Pilar Tena, y ahora sí tenemos la presencia de Sara Mesa, que es lo que hace diferente esta sesión. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ σήμερα μαζί μας. Να ευχαριστήσουμε φυσικά την Αδριάνα Μαρτίνεθ και το Φεστιβάλ Λέα για όλα, το βιβλιοπωλείο Polyglot, το Ινστιτούτο Cervantes, τις εκδόσεις Ίκαρος και πάλι όλους εσάς που είστε εδώ σήμερα. Το Club Leactura γεννήθηκε με στόχο ο κόσμος να διαβάζει και να προετοιμάζει τα βιβλία τα οποία μετά θα παρουσιαστούν στα πλαίσια του Φεστιβάλ Λέα από τους ίδιους τους και τις συγγραφείς. Για παράδειγμα, το προετοιμάζουμε για 5 μήνες περίπου το βιβλίο που πρόκειται να παρουσιαστεί. Αυτή είναι η 5η session που κάνουμε, η συζήτηση, και η διαφορά είναι πολύ μεγάλη. Στις προηγούμενες συναντήσεις είχαμε μαζί μας τους μεταφραστές, όπως τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο ή την Ανά Παπα-Νικολάου, και από συγγραφείς είχαμε μόνο την Pilar Tena, και σήμερα έχουμε μαζί μας επιτέλους την Sara Mesa. El club nace también para eso, para hablar, Hemos tenido de todo estos meses, pues gente que ha podido leer el libro, gente que no ha podido leerlo, gente que lo ha leído en español, gente que lo ha leído en griego, y la idea es eso, que comentemos, sobre todo con Sara, pues todo lo referente a la familia, que es el libro que nos ocupa. ¿Está bien, Fotini? ¿Sí? Sí. Vale, ¿de tamaño? Sí, sí. Bien, vale. ¿Tamaño importa? Es que el tamaño importa por esto. Επομένως, αυτό το Club Leactura έχει ως στόχο να συζητούμε μαζί τα βιβλία, και υπάρχει κόσμος ο οποίος έχει καταφέρει να διαβάσει το βιβλίο, άλλοι που δεν το έχουν διαβάσει, κάποιοι το διάβασαν στα ισπανικά, κάποιοι στα ελληνικά, και ο στόχος μας σήμερα είναι εδώ να τα συζητήσουμε όλα αυτά μαζί με την Σάρα, ό,τι έχει να κάνει με το βιβλίο ή η οικογένεια. Pues nada, directos al grano. Sara, ¿cómo se forma la familia? ¿Cómo empiezas a escribirlo y cómo llegas a esta, ya que es tu igual sexta novela breve? No lo sé. Bueno, eso ya se puede ver en internet, supongo. ¿Cómo es la confesión y la idea y el origen de la familia? Επομένως, μπαίνουμε στο ψητό τώρα. Ρωτάμε τη Σάρα ποια είναι η έμπνευση, η απαρχή αυτού του μυθιστορήματος. Είναι μάλλον το 6ο σύντομο της μυθιστόρημα. Δεν είμαστε σίγουροι, θα το δούμε μετά στο ίντερνετ. Bueno, buenas tardes a todo el mundo. Un placer estar aquí. Mi segundo día, bueno, tercero en Atenas. Estoy ya totalmente zambullida en la ciudad, que me está atrapando para bien. Bueno, La familia es una novela que tiene mucho que ver con la estructura de un libro de cuentos. Y tiene mucho que ver con el espíritu de un libro de cuentos. ¿Paro, sigo? Okay. Καλησπέρα και από μένα. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι εδώ σήμερα. Είναι η 3η μου μέρα στην Αθήνα, η οποία με έχει μαγεύσει και με έχει παγιδεύσει με την καλή έννοια. Το μυθιστόρημα «Η οικογένεια» έχει δομή η οποία μοιάζει πάρα πολύ με τη δομή των σύντομων ιστοριών, των διηγημάτων, και έχει επίσης και το ίδιο πνεύμα. Vale, yo quería contar la historia de una familia, pero no quería utilizar, digamos, el formato, el género de la saga familiar, ¿no? Este árbol genealógico que explica de dónde venimos, que se va ramificando y que va de alguna manera con una mirada externa explicando el devenir de una familia. Yo sentía que para esta historia en concreto era mucho más útil representar
momentos significativos, pequeñas historias que recogieran el espíritu de lo que está de fondo ahí, ¿no? Αυτό που ήθελα να κάνω με αυτό το μυθιστόρημα είναι να πω την ιστορία μιας οικογένειας, χωρίς όμως να ακολουθήσω το είδος των μυθιστορημάτων που μιλούν για τις οικογένειες και παρουσιάζουν όλο το γενεαλογικό δέντρο το οποίο διακλαδώνεται και έτσι μαθαίνουμε από πού προέρχεται αυτή η οικογένεια. Αυτό που ήθελα να κάνω είναι να αποτυπώσω σύντομες ιστορίες, τις οποίες έβρισκα χρήσιμες, ούτως ώστε να καταλάβουμε ακριβώς το ποιόν αυτής της οικογένειας. Και αυτό ήταν όλο το πνεύμα πίσω από το βιβλίο. Entonces pensé, voy a escribir un libro de cuentos en el que aparezcan los mismos personajes en distintos momentos de su vida, ¿no? Al modo de, se me ocurre, Lucía Berlin, Manual de Mujeres de la Limpieza, o al modo de Alice Munro en La Vista de Castle Rock, es decir, hay escritoras sobre todo, que han usado el formato del cuento para armar historias mayores, ¿no? Y era mi propósito escribir cuentos sobre los niños, pero como suele pasar en la vida, los propósitos no siempre se cumplen. Entonces la novela, porque ya sí que considero que es una novela, fue haciéndose más compleja y adquirió una dimensión, creo, de novela. Los capítulos pueden leerse por separado, no todos, algunos no, pero pierden. Yo creo que hay un sentido común en todo. Pero bueno, ese es el origen. Bien. Λοιπόν, επομένως σκέφτηκα να γράψω ένα βιβλίο με σύντομα διηγήματα, ιστορίες, τις οποίες θα είχαμε τους ίδιους πρωταγωνιστές, όμως σε διαφορετικές χρονικές στιγμές. Καθ' εικόνα, για παράδειγμα, της Λουθία Μπερλίν με το βιβλίο «Εγχειρίδιο για γυναίκες για καθαριότητα», κάπως έτσι, ναι. Και του Alice Munro για την θέα στο Castle Rock και το επίσης. Επομένως αυτός ήταν ο στόχος μου πίσω από την συγγραφή αυτού του έργου, να είναι μάλιστα ιστορίες περίπου για παιδιά. Όμως πολλές φορές ο στόχος δεν γίνεται πραγματικότητα στην πραγματική ζωή και τελικά άρχισε αυτό το βιβλίο να παίρνει διαστάσεις μυθιστορήματος, μεγαλύτερες διαστάσεις. Είναι αλήθεια ότι κάποια κεφάλαια μπορούν να διαβαστούν ξεχωριστά και εξατομικευμένα, όχι όλα, αλλά νομίζω ότι κάτι χάνουμε άμα το κάνουμε αυτό. Νομίζω ότι ακολουθείται μια κοινή λογική σε όλο το μυθιστόρημα. Es curioso como llevamos hablando de la familia de Sara Mesa desde ayer, ¿no? Fuera y dentro de los actos de Lea, y es curioso como van saliendo temas nuevos y cosas nuevas. Nos va como descubriendo la autora Sara Mesa. Has dicho algo interesante, es una obra escrita también con vista a los niños, ¿no? Cuando lo que más choca, desde el principio, el personaje que más sobresale, no tanto positivamente, es el padre, escrito con mayúsculas, ¿no? En el mismo Lea hemos tenido obras dedicatorias a padres. En la literatura universal creo que hay bastantes ejemplos de obras positivas, con una visión positiva del padre. No estoy pensando, no sé, igual Kafka hizo algo de eso. En el Lea positiva. Como en el Lea hemos tenido también recuerdo a Héctor Abad, que escribió, Juan Villoro ha tenido también obras dedicadas al padre, ¿no? Aquí el padre es un padre muy particular, ¿no, Sara? Y quería un poquito que nos contaras cómo es ese padre. Luego llegaremos a los niños, ¿no? Podemos ir por orden. Είναι ενδιαφέρον το πώς συζητάμε για το βιβλίο «Οικογένεια» εδώ στο Λέα, εντός και εκτός βέβαια από τα πλαίσια του φεστιβάλ, και κάθε φορά που συζητάμε για αυτό το βιβλίο βγαίνουν καινούργια πράγματα στην επιφάνεια και ανακαλύπτουμε καλύτερα την συγγραφέα, την Σάρα Μέσα. Και είναι επίσης ενδιαφέρον ότι είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει γραφτεί με την προοπτική ότι θα το διαβάσουν ίσως παιδιά, και αυτό που μας σοκάρει, ο χαρακτήρας ο οποίος ξεχωρίζει μέσα στο βιβλίο, δεν ξεχωρίζει με θετικό πρόσημο, βέβαια είναι ο πατέρας, με το πι κεφαλαίο μάλιστα. Νομίζω στην παγκόσμια λογοτεχνία έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα λογοτεχνίας η οποία είναι αφιερωμένη στους πατέρες με καλό όμως τρόπο. Ίσως ο Κάφκα θα μπορούσε να είναι ένα τέτοιο παράδειγμα, μπορεί και όχι με τόσο θετικό τρόπο. Και στο Λέα έχουμε πάρα πολλά αφιερώματα επίσης με παρόμοιο περιεχόμενο, όπως ο Χουάν Βιγιόρο μεταξύ άλλων. Και θα ήθελα η Σάρα Μέσα να μας πει λίγα λόγια για αυτήν την φιγούρα του πατέρα στο βιβλίο.
Bueno, sí, en mi propósito cuando he dicho de focalizarlo en los niños, siempre todo el tiempo pensaba como en esa sombra que se cierne sobre ellos, ¿no? Que es el padre. Y de hecho, la historia que está contada desde distintos puntos de vista, desde distintos momentos de la evolución de esta familia, nunca coge el punto de vista del padre. Lo vemos, pero no sabemos muy bien qué hay dentro de él. No fui capaz de coger esa voz. La de los 4 hijos, que sí que están, la de la madre, la de un tío, la de una vecina, pero la del padre no. Sí. Y ahora explico por qué. Ο στόχος μου στο να εστιάσω στα παιδιά, στους πρωταγωνιστές που είναι παιδιά σε αυτό το βιβλίο, έχει να κάνει με το ότι ήθελα να αποτυπώσω αυτή τη σκιά του πατέρα που αιωρείται από πάνω του σε διαφορετικές χρονικές στιγμές στην ιστορία αυτής της οικογένειας. Καμιά φορά όμως δεν υιοθέτησα την οπτική του ίδιου του πατέρα. Δεν τα κατάφερα, δεν μπόρεσα να το κάνω αυτό. Στο βιβλίο γράφω από την οπτική της μητέρας, από την οπτική των 4 παιδιών, από την οπτική μιας γειτόνισσας και από την οπτική ενός θείου, αλλά ποτέ του πατέρα. Και θα σας εξηγήσω τώρα γιατί. Vale, el padre es realmente un misterio para mí. ¿Quién sabe lo que hay dentro de ese hombre, ¿no? Que tiene delirios de grandeza, que tiene muchísimos complejos, que tiene necesidad de controlar el mundo, pero como no puede controlar el mundo, controla aquello que tiene más cerca, que es su familia, que tiene aspiraciones e interés por los ideales de progresía moral, de pacifismo, educación, pero que es incapaz de mostrar empatía hacia el sufrimiento ajeno. Existe gente así, los conocemos, ¿no? No es nuevo, pero a mí me cuesta trabajo saber por qué. Y hay un par de momentos en el libro en el que esbozo quizá un pasado de ese padre, una familia también autoritaria de la cual él surge, y también aparecen sus momentos de flaqueza. O sea, él es un dictador que se quiebra con bastante facilidad. Ο πατέρας είναι ένα μυστήριο για μένα. Ποιος ξέρει τι υπάρχει μέσα στο μυαλό και στην ψυχή αυτού του ανθρώπου. Έχει την παραίσθηση του μεγαλείου, έχει πάρα πολλά σύνδρομα δικά του, έχει τεράστια ανάγκη να ελέγχει τον κόσμο γύρω του και επειδή δεν μπορεί να το κάνει, ελέγχει τους κοντινούς του, αυτούς που μπορεί, δηλαδή την οικογένειά του. Και έχει όλο αυτό το ενδιαφέρον για την ηθική, τους ηθικούς κώδικες, την ειρήνη, την εκπαίδευση, όμως δεν είναι ικανός να νιώσει ενσυναίσθηση για άλλους ξένους ανθρώπους που υποφέρουν. Όλοι γνωρίζουμε ίσως ανθρώπους που είναι έτσι, όμως εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ένας άνθρωπος είναι έτσι. Φαίνεται βέβαια στο βιβλίο ότι και ο ίδιος προέρχεται από ένα αυταρχικό οικογενειακό περιβάλλον και υπάρχουν στιγμές μέσα στο βιβλίο που καταλαβαίνουμε πόσο μαλακός τελικά είναι και αυτός πίσω από όλη αυτή την πανοπλία. Είναι ένας δικτάτορας, ο οποίος πάρα πολύ εύκολα τελικά λυγίζει. Sí, ayer también lo comentó Sara en la charla de ayer, que es un padre que provoca lástima, ¿no? Es un padre que se derrumba al final. Hay creo que son 2 escenas donde él realmente aparece como casi destruido, que es la escena final y la escena de la muerte de la madre cuando él pasa o pasan de vuelta no del entierro, ¿no? De la incineración y pasan por una heladería y él se da cuenta de que él no permitía que su mujer comiera helados en vida y se arrepiente y va leyendo los sabores de los... Bueno, tampoco quiero hablar mucho de la historia para que la leáis, ¿no? Y me vino también la figura de Pedro Páramo al final, derrumbado, hecho piedras, al final del libro de Juan Rulfo, como un dictador derrumbándose, haciéndose... juntándose con el paisaje del llano mexicano también. Y que me gustaría hablar un poco del principio, porque al principio ese capítulo minúsculo, tan interesante, donde se delimita el espacio narrativo, que es la casa,
como lector sentí una gran angustia y dije, ¿qué va a pasar aquí? Luego Sara consigue que los hijos y todos, incluso la madre, bueno, gracias entre comillas a la muerte, escapen, se vayan saliendo de ese espacio. Pero me gustaría preguntarte, Sara, ¿cómo fue en la confesión de la novela? Si teniendo en cuenta el origen, la casa, si ya tenías la idea hecha de que esta casa iba a romperse, a agrietarse, o no, o fue necesidad fue como algo que fue surgiendo a medida que escribías. Το σχολιάστηκε και χθες στη συζήτησή μας αυτό. Ο πατέρας στο τέλος του μυθιστορημάτου του προκαλεί τη λύπη μας, είναι η αλήθεια. Τον λυπόμαστε, τον βλέπουμε καταρακωμένο σε δύο στιγμές. Η πρώτη είναι το τέλος του βιβλίου και η δεύτερη, μάλλον η τελευταία είναι το τέλος του βιβλίου, και επίσης στον θάνατο όταν πεθαίνει η γυναίκα του και μετά την κηδεία παίρνουν μπροστά από ένα παγωτατζίδικο και εκεί αντιλαμβάνεται ο πατέρας ότι ποτέ δεν άφησε τη γυναίκα του να φάει παγωτό στην ζωή της και το μετανιώνει. Δεν θέλω να προδώσω παραπάνω το βιβλίο για να το διαβάσετε, απλώς μου θύμισε αυτή η φιγούρα των Πέντρο Πάραμο στο βιβλίο του Χουάν Ρούλφο. Βλέπουμε έναν δικτάτορα να καταραίει στο τέλος μπροστά στα μάτια μας και να γίνεται ένα με το τοπίο της Μεξικανικής Κοιλάδας. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι το εξής. Διαβάζοντας το βιβλίο και ξεκινώντας από το πρώτο μικρό κεφάλαιο, όπου οριοθετείται το αφηγηματικό περιβάλλον, το οποίο είναι το σπίτι αυτής της οικογένειας, ως αναγνώστης αγχώθηκα, μου προκάλεσε μια απόγνωση, μια απελπισία αυτό το κεφάλαιο. Στο τέλος όμως η Σάρα καταφέρνει να κάνει τους πρωταγωνιστές να ξεφύγουν, η μητέρα ξεφεύγει μέσω του θανάτου της βέβαια. Και η ερώτηση είναι η εξής. Λαμβάνοντας υπόψη το αφηγηματικό περιβάλλον που είναι το σπίτι της οικογένειας, το οποίο μετά υφίσταται ρογμές και σπάει, αυτή την ιδέα την είχες από την αρχή στο μυαλό σου ή προέκυψε κατά τη διαδικασία της συγγραφής? Mira, esta dinámica me da tiempo a pensar. Pero... Fantástica. Es fantástica, sí. Bueno, como decía al principio, empecé a escribir el libro como una sucesión de cuentos, pero yo notaba que un cuento me llevaba a otro, y otro me llevaba a otro, y otro me llevaba a otro. Era como si fueran abriéndose puertas. De pronto yo sentí la casa era fundamental en la historia, porque las cosas ocurren mayoritariamente dentro de la casa, pero incluso a un nivel estructural sentía que estaba entrando en habitaciones de una casa. ¿Por qué digo que esto se terminó convirtiendo en novela? Por ejemplo, porque hay un principio y un final altamente simbólicos, ¿no? La última parte se titula La rendijita, y está narrada desde el punto de vista de uno de los niños que está metido en un armario, están metidos en un armario jugando, y ven, se quedan atrapados, no pueden, están ocultos, y ve a través de la rendija del armario lo que está ocurriendo fuera. Es decir, tiene una mirada parcial. El comienzo, que dudé mucho si dejarlo, lo escribí, lo quité, lo volví a revisar, lo quité. Finalmente decidí dejarlo. Tiene una escritura diferente, más simbólica, más poética. Paro aquí. No. Es casi un manual de instrucciones de cómo hay que ver esa casa, ¿no? Es como, sí. Lector, lectora, prepárate, vas a entrar en esta casa. Por eso decía ayer que me gusta la imagen de cubierta, la puerta. Aquí en la edición español, una casa también. Prepárate, vas a entrar en un lugar. ¿Qué vas a ver? Bueno, al final tenemos la respuesta. Vas a ver una parte. ¿Es tan difícil contar la historia de una familia? Es como un mapa de usted está aquí. Sí, sí. Pero no hay un mapa en el que no hay salida de emergencia o cómo evacuar, salir, y no hay. Hay como es un laberinto cerrado, perdón por el inciso. Ya, Hiciste bien dejándolo, Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, ξεκίνησα να γράφω αυτό το βιβλίο με την ιδέα ότι θα έγραφα μια αλληλουχία διηγημάτων, σύντομων ιστοριών. Και
Αισθάνθηκα όμως ότι μία ιστορία με οδηγούσε στην επόμενη. Αισθανόμουν ότι άνοιγαν πόρτες που με οδηγούσαν στις υπόλοιπες, στις επόμενες ιστορίες. Και πάντα ένιωθα ότι το σπίτι είχε ένα κυρίαρχο ρόλο σε αυτό το μυθιστόρια. Τα πάντα συμβαίνουν μέσα στο σπίτι. Επίσης, όμως, η δομή του μυθιστορήματος με έκανε να αισθάνομαι ότι μπαίνουμε και βγαίνουμε σε διαφορετικά δωμάτια αυτού του σπιτιού και βλέπουμε τι συμβαίνει. Πώς μεταμορφώθηκε σε ένα μυθιστόρημα αυτή η αλληλουχία διηγημάτων? Υπάρχουν δύο σημαντικές στιγμές, συμβολικές στιγμές. Το ένα είναι το τέλος, το οποίο έχει ενδιαφέρον συμβολισμό και είναι η σκηνή που τα παιδιά είναι κλεισμένα μέσα στην ντουλάπα και παρακολουθούν τι γίνεται έξω από μία χαραμάδα. Το κεφάλαιο επίσης ονομάζεται χαραμάδα. Είναι μέσα στην ντουλάπα κρυμμένα, βλέπουν τι συμβαίνει έξω, η οπτική τους όμως δεν είναι ολοκληρωμένη, έχουν μερική οπτική. Και το άλλο σημείο με ιδιαίτερο ενδιαφέρον και συμβολισμό είναι η αρχή, για την οποία είχα πολλές αμφιβολίες. Έγραφα, έσβηνα διαρκώς και τελικά αποφάσισα να κρατήσω την αρχή. Νομίζω ότι η αρχή του βιβλίου είναι σαν ένα εγχειρίδιο για οδηγίες για το πώς να διαβάσουμε αυτό το βιβλίο. Είναι σαν να λέω στον αναγνώστη προσοχή. Τώρα θα μπεις μέσα σε ένα σπίτι. Πώς θα μπεις σε αυτό το σπίτι, τι θα δεις εκεί μέσα. Γι' αυτό μου αρέσει πολύ και το εξώφυλλο και στην ελληνική έκδοση και στην ισπανική που δείχνει το σπίτι. Θα δεις μόνο ένα μέρος όλων όσων συμβαίνουν μέσα σε αυτό το σπίτι. Είναι πολύ δύσκολο να αφηγηθεί κανείς την ιστορία μιας οικογένειας. Και ο Εδουάρντο συμπλήρωσε ότι είναι κατά κάποιο τρόπο αυτό το κεφάλαιο σαν να βλέπουμε έναν χάρτη που μου λέει ότι βρίσκεστε εδώ τώρα και έχουμε το χάρτη όλου του σπιτιού, αλλά δεν υπάρχει ένδειξη για το από πού μπορούμε να φύγουμε, ποια είναι η έξοδος έκτακτης ανάγκης. Como lector, cuando una cosa que me gusta de Sara Mesa es que, como ella ha dicho en otras ocasiones, ayer por ejemplo también, ella tiene esa tendencia a situar sus novelas en una época anterior a la que escribe. Pasa por ejemplo con Cicatriz o pasa con esta, con la familia, ¿no? Y me gusta mucho porque somos de la misma edad. Y creo que de un ámbito geográfico pues similar también, en España, en el sur, Sevilla, Córdoba, en mi caso, bueno, me trae a la memoria cosas que yo ya igual he recordado gracias a sus novelas, como en Cara de Pan, en Cicatriz, Mala Letra, cosas, El cuaderno de Rubio, que es donde aprendíamos a escribir bien, que Anagrama usa como portada de Mala Letra, de un libro de cuentos. La cuña de chocolate que comíamos en la panadería de la esquina, la bollería industrial de toda la vida, el bollicao y esas cosas, escenas de los años 80 que hemos vivido. Entonces, le quería preguntar dos cosas, porque si me pongo a enumerar cosas de esa época me derrito de emoción, porque es como volver a la infancia, ¿no? Le quería preguntar por qué le gusta regresar al pasado, primero. Ya sé que nos gusta a nosotros también. Y si juega con ventaja, sería la segunda pregunta, ¿juega con ventaja un lector que ha vivido esa época, que en esa época, años 80, en el caso de la familia, tenía 10 años, tenía 11, tenía 8, tenía, con respecto a otro lector de otro ámbito de edad y geográfico diferente, incluso en la geografía hispana, digamos, incluso española, ¿no? Yo veo mucho sur en sus novelas breves, mucha España de esa época y de una determinada, un determinado enclave geográfico, social. Eso, doble pregunta, no sé si me he explicado bien. Un artista. Λοιπόν, κάτι που μου αρέσει πολύ ως αναγνώστηση είναι ότι η Σάρα Μεσά έχει αυτήν την τάση να γυρνάει πολύ στο παρελθόν και να τοποθετεί τους ήρωες και τους πρωταγωνιστές της στο παρελθόν. Αυτό το βλέπουμε στο βιβλίο της Θηγατρή, αλλά και στο βιβλίο εδώ η οικογένεια. Και μου αρέσει γιατί ως συνομήλικοι που είμαστε, και μάλιστα είμαστε και οι δύο από τον Ισπανικό Νότο, Κόρδοβα, Σεβίλη, μου θυμίζει πράγματα τα οποία θα τα είχα ξεχάσει αν δεν είχα διαβάσει τα βιβλία της. Για παράδειγμα, στο βιβλίο Μάλα Λέτρα έχουμε το τετράδιο που μαθαίναμε καλή γραφή στο σχολείο και μάλιστα οι εκδόσεις Αναγράμμα που έχουν εκδώσει το βιβλίο Μάλα Λέτρα έχουν και στο εξώφυλλο αυτό το τετράδιο. Μου θυμίζει επίσης τα γλυκά που τρώγαμε, τα αρτοσκευάσματα που τρώγαμε τότε της εποχής. Και θέλω να ρωτήσω δύο πράγματα, γιατί
αλλιώς θα συγκινηθώ άμα πάω πιο βαθιά και ρωτήσω άλλα πράγματα από την παιδική μας ηλικία. Γιατί της αρέσει να γυρνάει στο παρελθόν, νομίζω και σε εμάς αρέσει, σε όλους και σε όλες. Και δεύτερον, έχει κάποιο πλεονέκτημα ο αναγνώστης, ο οποίος εκείνη τη δεκαετία στην οποία εκτελήσεται το μυθιστόρημα μπορεί να ήταν 10 ή 8 ετών και άρα να έχει κοινές μνήμες, σε σχέση με άλλον αναγνώστη, ο οποίος μπορεί να είναι άλλη ηλικιακή κατηγορία, αλλά και να μην έχει ζήσει και στον Ισπανικό Νότο. Γιατί βλέπω πάρα πολύ Νότο. Βλέπω έντονα την Ισπανία στα βιβλία της και ένα συγκεκριμένο πλαίσιο κοινωνικό και γεωγραφικό. Bueno, a la primera pregunta, ¿por qué regreso al pasado, como dices, ¿no? Inevitablemente hablo de los tiempos en los que yo he vivido. Entonces, yo fui una niña en los años 80 y estoy hablando de cómo era la vida entonces, ¿no? Al escribir, aunque siempre se dice que mi escritura es concisa y directa, y creo que es un poco cliché esa definición, que se repite ya una y otra vez, ¿no? Porque en mi escritura es fundamental el detalle, digamos, sensorial, al que podamos agarrarnos para continuar. No significa que acumule muchos detalles, pero esa cuña de chocolate que el niño come con ansia es significativa. La manera de agarrar el lápiz y cómo le riñen a la niña porque así no se agarra es significativa. Son detalles. Lo que no me interesa especialmente es hacer una escritura llena de guiños generacionales, ¿no? Es bonito que gente de mi generación y de mi ámbito geográfico reconozca elementos y, bueno, hay una complicidad. Pero esos guiños de, ¿sabes? Escuchábamos esta música, veíamos tal programa, no me interesan. Al final, esta novela va sobre una familia en la que se produce una situación de abuso, de maltrato emocional, que puede conectar con gente de otras generaciones, de otros lugares. Ayer en la presentación, al final, se me acercó una chica para que le firmara el libro, una chica de aquí, con una edición griega, y me dijo que ella había vivido una situación muy parecida. Y la chica tenía 20 y pocos años, ¿no? El libro está traducido aquí, se ha traducido y se va a traducir en otros muchos países. Para mí significa que la historia funciona en otros ámbitos, con otra gente. Lo que pretendo, ¿no? Entonces, bueno, son aproximaciones diferentes. Tu lectura aporta un grado, pero ojalá no se quede ahí. Ni siquiera es tan importante ese grado. Claro. Όσον αφορά την πρώτη ερώτηση, γιατί μου αρέσει να γράφω για το παρελθόν, αναπόφευκτα γράφω για καταστάσεις τις οποίες έζησα εγώ στην ζωή μου. Και εγώ ήμουν ένα μικρό κοριτσάκι τη δεκαετία του 80. Και πάντα λέγεται για την γραφή μου ότι είναι πολύ ακριβής, ότι είναι άμεση. Εγώ όμως αυτό το βρίσκω ένα μεγάλο κλισέ, το οποίο επαναλαμβάνεται συνέχεια. Γιατί αυτές οι λεπτομέρειες για εμένα δεν είναι τόσο σημαντικές, παίζουν όμως έναν πολύ συγκεκριμένο ρόλο. Είναι οι αισθητηριακές λεπτομέρειες, πάνω από τις οποίες γραπωνόμαστε ως αναγνώστες για να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε την πλοκή. Για παράδειγμα, το σοκολατάκι που τρώει το παιδί με μανία μετά το σχολείο, όλα αυτά έχουν σημασία. Η δασκάλα που μαλώνει το κοριτσάκι γιατί πιάνει λάθος το μολύβι για να γράψει καλά, πρέπει να το πιάσει με άλλον τρόπο. Όλα αυτά είναι σημαντικά και προσθέτουν κάτι. Όμως δεν είναι σκοπός μου να γράψω ένα μυθιστόρημα το οποίο να είναι γεμάτο και να βρήθει από αναφορές στην παιδική μας ηλικία. Ναι, είναι ωραίο να λέμε δες τι μουσική ακούγαμε, δες τι εκπομπές βλέπαμε τότε. Όμως δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ αυτό. Το συγκεκριμένο μυθιστόρημα είναι ένα μυθιστόρημα που μιλάει για την κακοποίηση και νομίζω ότι με αυτό μπορούν να ταυτιστούν και να συνδεθούν άνθρωποι από όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Χθες, στην παρουσίαση του βιβλίου, ήρθε μια κοπέλα για να της υπογράψω το βιβλίο, η οποία ήταν περίπου 20-25 χρονών και μου είπε ότι η ίδια έχει περάσει κάτι παρόμοιο στη ζωή της με αυτό που περιγράφεται στο βιβλίο. Και νομίζω ότι το γεγονός ότι το βιβλίο έχει μεταφραστεί εδώ στην Ελλάδα και θα μεταφραστεί και σε πάρα πολλές άλλες χώρες σημαίνει ότι έχει ανταπόκριση και σε άλλες χώρες και βρίσκει αντίκρισμα. Eso puede también ser una dificultad extra también para los traductores, ahora que ha salido el libro al griego también, por ejemplo,
lo vivo ahora en directo con Fotini, ¿no? Esa cuña de chocolate. Sí, simplemente era como una óptica extra a lo que realmente nos debe interesar en el libro, que es el tema del abuso de poder del padre y de la opresión, ¿no? Y el control. Me gustaría, Sara, si me permite, leer un fragmentito, si quieres lo lees tú, que es un fragmento que nos puede servir, muy chiquito, nos puede servir para entender cómo es el padre. Es un fragmentito que demuestra cómo la autoridad del padre, el abuso, no se basa solo en el grito, en reñir, en echar la bronca, en golpear, en pegar. Simplemente es una imagen que demuestra cómo el magnetismo negativo que irradia el padre hace que los niños vayan hacia él de manera como automática. Hay un momento, no sé, Fotini, si quieres, Martina, luego igual hablamos de los niños también. Martina le pide perdón, ¿no?, al padre y... ¿Quieres ahora leerlo este tiempo? Sí, si pero quieres, voy primero. Claro, sí. Voy primero. Y voy buscando la parte en griego. Λοιπόν, και όλες αυτές οι αναφορές στην δεκαετία του 80 στην Ισπανία είναι και μια παραπάνω δυσκολία ίσως για τους μεταφραστές. Για παράδειγμα, η σκηνή με το παιδάκι που τρώει σοκολάτα κτλ. Είναι μια παραπάνω οπτική, η οποία είναι ενδιαφέρουσα μεν, αλλά ας μην ξεφεύγουμε από το βασικό χαρακτηριστικό και την πλοκή του μυθιστορήματος, που είναι η κακοποίηση και η κατάχρηση της εξουσίας από τον πατέρα και η ανάγκη του να ελέγχει τα πάντα. Θα διαβάσουμε ένα πολύ μικρό απόσπασμα για να καταλάβουμε την προσωπικότητα του πατέρα και πώς αυτή η κακοποίηση που επιβάλλει στα παιδιά του δεν έχει να κάνει αμιγώς ούτε με τις φωνές, ούτε με τον καυγά, ούτε με το χτύπημα. Έχει να κάνει περισσότερο με έναν μαγνητισμό, αρνητικό μαγνητισμό, ο οποίος έλκει τα παιδιά του προς αυτόν με αυτόματο τρόπο. Και μάλιστα υπάρχει μια σκηνή εδώ που θα διαβάσουμε που η Μαρτίνα του ζητάει και συγγνώμη. Vale, voy a contextualizar un poquito el fragmento. La niña Martina siente que ha hecho algo malo, pero no sabe qué. Esto es una manera bastante brutal de imponer la autoridad y el control. Es decir, ¿cuáles son las reglas? Es vivir siempre con miedo de equivocarse. Por otro lado, la actitud del poderoso es ambigua. Se acerca y se retira, ¿no? Martina siente que ha hecho algo mal, no sabe qué, pero pide perdón. Y el padre le dice, ¿perdón por qué? Okay. Να σας δώσω λίγο το συγκείμενο για να καταλάβουμε καλύτερα αυτήν την σκηνή που θα διαβάσουμε. Η μικρή Μαρτίνα νιώθει ότι έχει κάνει κάτι κακό, όμως δεν ξέρει τι έχει κάνει ακριβώς. Και αυτός είναι ο πιο βίαιος τρόπος να επιβάλλουμε την εξουσία και τον έλεγχο σε κάποιον άλλον. Να ζει δηλαδή με αυτόν τον φόβο ότι δεν θα ακολουθήσει τους κανόνες, ότι θα κάνει κάποιο λάθος. Όμως ακόμη και η ίδια συμπεριφορά αυτής της ισχυρής πατρικής φιγούρας είναι ασαφής πάρα πολλές φορές. Μαζεύεται, γίνεται ξανά πιο έντονη, ξαναμαζεύεται. Και η Μαρτίνα εδώ της ζητάει λοιπόν τη συγχώρεση του πατέρας της. Και ο πατέρας της απαντάει: «Συγγνώμη, μου ζητάς για ποιο λόγο?» No supo responder, pero era cierto. Necesitaba que la perdonara, aunque no entendiera por qué error o pecado. Padre debió de compadecerse al verla tan consternada. Descruzó los brazos, dio 2 pasos hacia ella y esperó a que la niña, por sí misma y como era natural, lo abrazara. Δεν ήξερε τι να απαντήσει, αλλά ήταν αλήθεια. Είχε ανάγκη να την συγχωρέσει, παρότι δεν καταλάβαινε πού ήταν το λάθος ή το αμάρτημα. Ο πατέρας πρέπει να την συμπόνεσε βλέποντάς την τόσο ανήσυχη. Ξεσταύρωσε τα χέρια του, έκανε 2 βήματα προς το μέρος της και περίμενε πως η μικρή, από μόνη της, και όπως ήταν φυσικό, θα τον αγκαλιάσει. Θα τον αγκαλιάσει. Esa me costó la última. Por ser la última. Θα τον αγκαλιάσει. ¿Cómo es? Θα τον αγκαλιάσει. Eso. Que son 2 días ya son 2 días en Atenas ya. Bueno, uno de los temas que bueno, también hablo como lector. Por cierto,
club de lectura, que se puede participar, y seguro que hay preguntas, cuando queráis, Y el tema que nos choca, bueno, si vamos poco a poco con las obras de Sara Mesa, yo leí Cara de Pan, que es muy curioso el título en griego, Piso Apotuzamnus, porque es eso lo que se describe, ¿no? Una relación en un parque, una relación peculiar, ¿no? De amistad, ¿no? Que luego pues se malinterpreta. Ese gusto por las personas un poquito que están al margen. En el caso de Cara de Pan, pues un viejo solitario con un pasado de clínicas psiquiátricas, y una niña también pues que es víctima de acoso escolar y que pues, del bullying, ¿no? Digamos. En otras también, en otros cuentos, por ejemplo, de mala letra, gente marginada, gente pues que hace frente a problemas de integración en la sociedad. Esos temas, el tema de la marginalización, un poco de personajes excéntricos también. No sé hasta qué punto, Sara, y ahí viene la pregunta, hasta qué punto tu crítica, es decir, tus lectores, tus libros han tenido una dimensión social de denuncia. Has tenido también una vertiente también por ejemplo, en Silencio Administrativo, que es una obra también muy dirigida a denunciar algo, a mostrar la realidad de la pobreza. No sé hasta qué punto, por ser tú una escritora que suena tópico, pero tienes un lenguaje muy peculiar, tienes un lenguaje muy tuyo, un eje temático, no temático, pero un eje de preocupación a través de tus novelas. ¿Hasta qué punto eso, la crítica ha recibido tus novelas y las ha presentado como parte de una literatura de protesta, de denuncia, que es algo también de lo que no se ha hablado aquí en Atenas, esa vertiente? Πρώτα να πω ότι είμαστε στο κλαμπ Λεακτούρα, Ανάγνωσης, οπότε μπορείτε να συμμετέχετε και σας καλούμε να θέσετε τις ερωτήσεις σας. Κάτι το οποίο μας κάνει εντύπωση γενικώς με το λογοτεχνικό έργο της Σάρα Μέσα είναι ότι, για παράδειγμα, εγώ όταν διάβασα το μυθιστόρημα Πίσω από τους θάμνους, το οποίο περιγράφει μια ιδιαίτερη σχέση ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, η οποία σχέση καταντάει παρεξηγήσιμη. Τελικά έχουμε, για παράδειγμα, έναν χαρακτήρα μεγάλης ηλικίας, ο οποίος είναι πολύ μοναχικός, έχει παρελθόν ψυχιατρικών κλινικών, και ένα μικρό κοριτσάκι το οποίο υφίσταται bullying, εκφοβισμό στο σχολείο και έχει προβλήματα. Ή στο μυθιστόρημα με άλλα μέτρα που αναφέραμε πριν, πάλι μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι περιθωριοποιημένοι και έχουν προβλήματα ένταξης στην κοινωνία τους. Και επίσης κάτι ακόμα που συναντάμε συχνά στο έργο της Σάρα είναι η θεματική των κεντρικών χαρακτήρων. Και δεν ξέρω μέχρι σε ποιο βαθμό η κριτική που γίνεται στα έργα της Σάρα, ή μάλλον οι αναγνώστες, πώς αν εκλαμβάνουν το έργο της ως μια κοινωνική διαμαρτυρία, ως μια κοινωνική καταγγελία, γιατί και σε ένα άλλο έργο δικό της, ένα δοκίμιο, το που ονομάζεται Silencio Administrativo, επίσης μιλούμε για την δύσκολη πραγματικότητα της φτώχειας. Και η Σάρα, είναι κλεισέ αυτό που θα πω, αλλά έχει μια ιδιαίτερη γλώσσα, ιδιαίτερη γραφή, έχει αυτόν τον θεματικό άξονα των κοινωνικών προβλημάτων και της ανησυχίας. Επομένως, για να επαναλάβω πάλι την ερώτηση, μέχρι σε ποιο βαθμό νιώθει η ίδια ότι το κοινό της εκλαμβάνει τη λογοτεχνία της ως λογοτεχνία diamartirias? Vale, bueno, lo primero que tengo que decir es que la denominación de marginal, es decir, en el margen, o de excéntrico, fuera del centro, está connotado normalmente como negativamente, vinculado al sufrimiento, a la pobreza. Esa es una dimensión que aparece muy claramente en Silencio Administrativo, este libro del que ha hablado, que no es una obra de ficción, que es algo diferente al resto de mi obra, y que es claramente una obra de protesta, es un panfleto crítico clarísimo, ¿no? Aparece también, por ejemplo, en personajes secundarios, como un alcohólico que muere aquí, Mario, el que deja el perrito, ¿no?
un hombre tiene un infarto en plena calle y todo el mundo piensa que está borracho, ¿no? Y nadie lo atiende. Este tipo de personajes van a aparecer. Pero la otra posibilidad es que alguien quiera estar en el margen o alguien no quiera estar en el centro. Y yo ahí reivindico la singularidad, la excentricidad, ese margen en el que se puede estar fuera de la norma, ¿no? Entonces, por ejemplo, en Cara de Pan, la crítica hablaba mucho de seres fuera de, que no son capaces de integrarse. El drama no es que no sean capaces de integrarse, el drama es que se les exija integrarse. Entonces, están las dos vertientes, ¿no? Πρώτα θέλω να πω ότι η χρήση του όρου περιθώριο, περιθωριοποιημένος ή κεντρικός, δηλαδή αυτός που επιθυμεί να είναι, που είναι έξω από το κέντρο, συνήθως έχει αρνητικό πρόσημο στην κοινωνία μας. Μιλάει για τη φτώχεια, για παράδειγμα, και τα λοιπά. Και αυτή η διάσταση είναι εμφανής στο έργο Silencio Administrativo, το οποίο είναι ένα έργο το οποίο δεν είναι μυθοπλασία. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό και πραγματικά είναι μια διαμαρτυρία για την κοινωνική κατάσταση. Και μάλιστα υπάρχει και ένας δευτερεύον χαρακτήρας στο βιβλίο, σε αυτό το έργο, ο Μάριο, ο οποίος είναι αλκοολικός και ο οποίος πεθαίνει. Ο άνθρωπος παθαίνει έμφραγμα στη μέση του δρόμου και κανείς δεν τον βοηθάει γιατί όλοι νομίζουν ότι απλά είναι πιωμένος. Υπάρχει όμως και μια άλλη πιθανότητα. Κάποιος να είναι στο περιθώριο γιατί απλά δεν θέλει να είναι στο κέντρο, ενώ του αρέσει να είναι στο περιθώριο. Εγώ λοιπόν διεκδικώ και πάλι αυτή την κεντρικότητα, αυτή την μοναδικότητα όλων αυτών των ανθρώπων που δεν θέλουν να βρίσκονται στο κέντρο και θέλουν να ζουν τη ζωή τους έξω από τις νόρμες. Και στο βιβλίο Πίσω από τους θάμνους, η κριτική που έγινε μιλούσε για ανθρώπους οι οποίοι δυσκολεύονται ή δεν μπορούν να ενσωματωθούν στην κοινωνία. Εγώ νομίζω ότι το δύσκολο και το τραγικό με αυτό δεν είναι ότι δεν μπορούν να ενσωματωθούν, είναι ότι πρέπει να ενσωματωθούν, είναι ότι τους επιβάλλεται αυτή η κοινωνική ενσωμάτωση. Leyendo también un poco de crítica, bueno, en internet, ¿vale? El libro de Sara Mesa pues tiene sobre todo críticas positivas, por supuesto, ¿no? Pero una de las cosas que, pues, bueno, que igual algunos lectores piensan que es lo que perjudica al libro, que bueno, ya nos contará que, bueno, los escritores son más listos que los lectores, en mi opinión. Normalmente, no sé. Te digo, y te lo voy a demostrar, Sara. La crítica que encuentro, y así por curiosidad, y también, bueno, confrontando también con lo que yo pensaba del libro, es que hay muchas historias que quedan sin terminar, ¿de acuerdo? Muchas historias que quedan abiertas, las historias, creo que en el libro historias son los hijos, cada cual, incluso la madre, pero normalmente los 4 hijos intentando salir de esta casa, de este plano, de este mapa inicial que ya ella ha puesto al principio en la primera página del libro. Entonces, esas historias que no se cierran, esos cabos que no se atan, eso, ¿por qué no? ¿Por qué cuando Sara Mesa en los libros anteriores nos había dejado una historia bien cerradita? ¿Y por qué? ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado con Sara? Y luego pensé y me acordé también del cuento de Monterroso, El zorro es más sabio, siempre lo digo, y pensé, pues Sara es más sabia. Supongo que, y pensé después de oírla también estos días, pensé que y es la pregunta también, ¿no? Mi pensamiento forma parte, es la pregunta al mismo tiempo. Esa desestructuración del libro, esas historias como abiertas, sin terminar, desesperadamente queriendo salir de ese infierno que es el padre y la casa. Eso no es algo también buscado, es decir, este libro, lo que cuenta, el contenido, el qué, algo que también se oyó ayer en el LEA, ese qué no va en consonancia con ese cómo, como ella lo cuenta. Y por eso me refería a que igual el escritor tiene la última palabra, o igual nosotros juzgamos demasiado rápido lo que leemos.
Το βιβλίο της Σάρα μέσα είχε ως επιτοπλίστων φυσικά θετικές κριτικές, πάρα πολλές μάλιστα θετικές κριτικές. Ένα πράγμα όμως το οποίο ίσως υπονομεύει κάπως το βιβλίο, και θα πω σε αυτό το σημείο ότι οι συγγραφείς συνήθως είναι πολύ πιο έξυπνοι από τους αναγνώστες και θα δούμε στη συνέχεια γιατί, είναι ότι φαίνεται σαν η Σάρα να αφήνει τις ιστορίες αυτές ανολοκλήρωτες, ανοιχτές. Έχουμε αυτά τα 4 παιδιά που προσπαθούν να δραπετεύσουν από το σπίτι και τη μητέρα. Στα προηγούμενα βιβλία όμως τα δικά της δεν το έκανε αυτό. Πάντα υπήρχε ένα τέλος ξεκάθαρο στις ιστορίες της. Και μου θυμίζει και το βιβλίο του Μοντερόσο, η άλλη που είναι πιο σοφή, Θόρες Μασάβιο, και με αυτό το σκεπτικό φαντάζομαι ότι τελικά και η Σάρα μέσα είναι πιο σοφή. Γιατί η αποδόμηση αυτή του βιβλίου με τις ανοιχτές ιστορίες και τα παιδιά προσπαθούν να δραπετεύσουν από αυτή την κόλαση είναι το ίδιο το περιεχόμενό του στην ουσία. Γιατί το τι πάντα συνδυάζεται με το πώς. Και τελικά νομίζω ότι ίσως εμείς πολλές φορές κρίνουμε πολύ γρήγορα τα βιβλία που διαβάζουμε και τον τελευταίο λόγο τον έχει η Σάρα. En fin, no se puede gustar a todo el mundo. Claro. De entrada, ¿no? ¿Hay historias que no se cierran aquí? Sí, en el sentido, por ejemplo, que de pronto una de las hijas de mayor resulta que ha tenido una hija y la gente pregunta, ¿de dónde ha salido? ¿De quién? ¿Cuál es el padre? ¿No? ¿Qué le pasó a otro de los hijos que cuando creció? ¿Qué estudió al final? Quería cambiar de carrera, ¿lo consiguió o no lo consiguió? Yo podría haber seguido con esta historia. De hecho, hay al menos 2 capítulos sacados, que están terminados, contando otras, pero yo sentía que no aportaban nada nuevo. Y el libro, en cierto modo, puede ser infinito. O sea, es una historia de una familia. Podemos seguir contando qué le pasa a los hijos, qué les pasa, se casan, qué pasa con sus parejas, qué pasa, no sé, con sus amistades. Sería como la vida misma, ¿no? Yo elegí este formato porque quería también, estaba pensando, inconscientemente quizá, en lectores atentos. Hay muchas cosas que están ahí, pero no están muy desarrolladas. Quiero decir, si lo lees despacio, muchas de esas dudas que la gente plantea están respondidas. ¿Quién es el padre de esa niña? Está respondido, etcétera, ¿no? Demanda la atención que demanda un libro de cuentos, que sabemos que no es tan mayoritario como la novela. Paro y luego sigo, porque si no... Δεν γίνεται όλα να αρέσουν πάντα σε όλους. Ναι, υπάρχουν ανολοκλήρωτες ιστορίες σε αυτό το βιβλίο. Για παράδειγμα, η μεγάλη κόρη κάποια στιγμή έκανε παιδί, έκανε ένα κοριτσάκι. Ποιος ήταν ο πατέρας, ρωτάει το κοινό, από πού ξεφύτρωσε αυτό το παιδί. Τι απέγιναν τα άλλα παιδιά, τι σπούδασαν τελικά, το παιδί που ήθελε να αλλάξει σπουδές το κατάφερε ή όχι. Και εγώ θα μπορούσα να είχα συνεχίσει αυτές τις ιστορίες, γιατί μιλάμε για την ιστορία μιας οικογένειας. Θα μπορούσε να συνεχίζεται πάπυρον αυτό, να μιλάμε για τους συντρόφους τους, τους φίλους τους κτλ. Και μάλιστα έγραψα 2 ολόκληρα κεφάλαια, τα οποία τα ολοκλήρωσα με τη συνέχεια των ιστοριών, αλλά μετά ένιωθα ότι δεν είχαν να προσδώσουν κάτι ουσιαστικό στο βιβλίο. Και διάλεξα τελικά αυτή τη μορφή για το βιβλίο μου, γιατί ίσως ασυνείδητα είχα στο μυαλό μου ότι διαβάσουν αναγνώστες και αναγνώστριες οι οποίοι είναι προσεκτικοί και προσεκτικές, διότι αν διαβάσουμε αργά το βιβλίο, τότε όλα αυτά τα ερωτήματα θα απαντηθούν. Ποιος είναι ο πατέρας, για παράδειγμα, του μικρού παιδιού κτλ. Απαιτεί αυτό το βιβλίο την προσοχή που απαιτούν τα σύντομα διηγήματα. Bueno, igual en el futuro puedes seguir escribiendo historias de esta familia, ¿no? Hay gente que quiere saber más de Aquilino, por ejemplo, el niño pequeño, ¿no? Pero yo creo que el sentido de la novela se transmite claramente. Y, como digo, esto por lo conciso. Y luego tengo, esto es una interpretación personal, no lo puedo saber, pero yo venía de la publicación de Un amor, que fue que aquí en Grecia está también traducida, que fue una novela que en España se leyó mucho, se vendió muchísimo y en mi opinión se sobreleyó, se leyó de más. Con esto me refiero a que la leyó gente que normalmente no lee libros literarios. Bueno, bien, llegó a un público muy amplio. Esa gente quería Un amor 2.
Esa gente fue a comprar el libro de Sara Mesa pensando que iban a encontrarse una novela compacta, con una tensión, y se encontraron con esto, que no es el tipo de libro, creo, que esperaban de mí. Es mi sensación, ¿eh? Cuando entregué esta novela ya terminada a la editorial, me advirtieron de eso, me dijeron, no en el sentido de cambiar el libro, porque ellos son absolutamente respetuosos conmigo, pero me dijeron, es un libro que no cierra conscientemente, hay gente que esto no le va a gustar, pero lo sabíamos, no me importó, y yo creo que cada libro que escribo va un poco a la contra de lo anterior, por romper inercias, incluso mías propias. Sí. Ίσως στο μέλλον να μπορώ να συνεχίσω να γράφω για τις ιστορίες αυτής της οικογένειας. Για παράδειγμα, υπάρχει πολλοί κόσμος που θέλει να μάθει για το τι απέγινε το μικρό αγόρι, ο Ακυλίνο. Όμως, εγώ νομίζω ότι η ουσία και το νόημα του μυθιστορήματος μεταδίδεται με επιτυχία με αυτόν τον τρόπο. Όταν δημοσίευσα το βιβλίο Ένας Έρωτας, το οποίο επίσης έχει δημοσιευτεί και μεταφραστεί στην Ελλάδα, στην Ισπανία γνώρισε τεράστια επιτυχία. Είχε πάρα πολλές πωλήσεις και το διάβασε πάρα πολλοί κόσμος. Και τι εννοώ με αυτό? Υπερβολικά πολλοί κόσμος. Ο οποίος συνήθως δεν διαβάζει λογοτεχνία. Και τι ήθελε αυτός ο κόσμος? Περίμενε να βγει συνέχεια, Ένας Έρωτας νούμερο 2, τόμος 2 δηλαδή. Και αυτό νόμιζαν ότι θα βρουν μπροστά τους και με αυτό το βιβλίο, η οικογένεια. Και ο εκδοτικός οίκος φυσικά με προειδοποίησε, δεν μου ζήτησε να αλλάξω το περιεχόμενο του βιβλίου γιατί δεν είναι τέτοιοι, αλλά με προειδοποίησε ότι το γεγονός ότι πολλές από τις ιστορίες μένουν ανοιχτές και ανολοκλήρωτες δεν θα αρέσει πολύ στο κοινό. Αυτό ήταν κάτι το οποίο το γνωρίζαμε. Νομίζω ότι κάθε βιβλίο που γράφω πάει λίγο κόντρα στα προηγούμενά μου έργα, αλλά είναι και αυτή μια προσπάθεια να πάω κι εγώ κόντρα στην δύναμη της αδράνειας και της συνήθειας ως συγγραφέα. Creo que el carácter abierto de las historias de los niños es lo que más molestaría al padre, ¿no? No saber qué pasa con los cuatro, dónde están, porque los cuatro a su manera salen del control, ¿no? Rosa es la que... Hay un capítulo muy bonito también, que es cuando se escapa de la casa, no cuento tanto. Damián es un poco el que empieza la ruptura del orden y de la jerarquía, cuando empieza a engañar a su padre también, cuando salen para hacer una colecta de dinero y bueno. Y también Martina es el elemento de por sí ya extraño, en el sentido de que viene de fuera, entonces es algo un poquito, entre comillas, incontrolable. Y me falta Aquilino, ¿no? Aquilino. Y Aquilino, aquí, tiene un capítulo, Sara, lo comentábamos antes, que igual lo comentamos, ese capítulo lo leemos, tiene un capítulo fantástico donde de 7 maneras él se revela contra la autoridad paterna, ¿no? Y, por ejemplo, una es la de no me llames Aquilino, llámame Aki. Y creo que eso pues podría ser una manera de rebeldía total contra lo estructurado y lo cuadriculado del papá. Y si podemos luego pasamos a la lectura un poco y al diálogo también, puede ser bonito también. Νομίζω ότι ο ανοιχτός χαρακτήρας των παιδιών είναι αυτό που δεν θα αρέσει καθόλου στον πατέρα, να ξέρει που βρίσκονται και τι κάνουν, γιατί κάθε ένα από τα παιδιά τελικά καταφέρουν να δραπετεύσουν από τον ασφυκτικό του έλεγχο. Έχουμε μια ιστορία ότι πώς δραπετεύει κάθε ένα από αυτά. Παράδειγμα, η Ρώσα, υπάρχει μια συγκεκριμένη στιγμή, δεν θέλω να σας την περιγράψω, όταν δραπετεύει. Ο Νταμιάνο είναι αυτός που ξεκινάει τη ρήξη για πρώτη φορά, τη ρήξη της τάξης και της ιεραρχίας, όταν αρχίζει να πατάει τον πατέρα του. Η Μαρτίνα είναι ένα ξένο στοιχείο με την έννοια ότι έρχεται από έξω και άρα δεν μπορεί να της ασκηθεί παραπάνω έλεγχος. Και τέλος ο Άκη, υπάρχει μια πολύ όμορφη ιστορία που δεν ξέραμε αν θα τη σχολιάσουμε ή όχι, μπορεί μετά να διαβάσουμε λίγο. Ο Άκη επαναστατεί τελείως απέναντι στην αυταρχική φιγούρα του πατέρα του. Για παράδειγμα, του λέει ότι θέλω να με λες Άκη και όχι Ακυλίνο. Και νομίζω ότι αυτή είναι η πιο ξεκάθαρη επανάσταση που κάνει ο μικρός απέναντι στον αυταρχικό πατέρα. Sí, estoy de acuerdo en que los 4 hijos de alguna manera escapan de la autoridad paterna. Hay una diferencia, los 3 primeros mayores, Damián, Rosa y Martina,
lo hacen de alguna manera a través de la ocultación, del desarrollo de una doble vida, de la mentira, de la fantasía, que es un tema muy, muy de mi gusto, el tema de la doble vida. Aquilino, el pequeño, va de frente, no tiene miedo. Y ahora, bueno, vamos a leer el fragmento en el que lo vamos a ver en acción. Συμφωνώ απόλυτα. Και τα 4 παιδιά κατά κάποιον τρόπο δραπετεύουν από την αυταρχική πατρική φιγούρα, αλλά οι 3 οι μεγαλύτεροι, η Ρώσα, η Μαρτίνα και ο Νταμιάν, το κάνουν με έναν κρυφό τρόπο. Δημιουργούν, αναπτύσσουν μια διπλή ζωή μέσω του ψέματος, της φαντασίας κτλ. Και μπορώ να πω ότι μου αρέσει πολύ η ιδέα της διπλής ζωής. Ο Ακιλίνο πάει περισσότερο κατά μέτωπο. Δεν φοβάται καθόλου και θα δούμε τώρα γιατί. De todos los hermanos, el único con sentido del humor era Aquilino, el pequeño. Desvergonzado y audaz, Aki no era fácil de derrotar. Por naturaleza optimista, tendía a observar la realidad con distancia. Comprendía que todo era mucho más trivial e intrascendente de lo que creía el resto de su familia. Muchas veces no entendía a sus hermanos, tan temerosos siempre y agobiados por ¿qué? Tenía un gran talento para el dibujo. Una vez, a los 6 años, hizo una caricatura de un tirón, sin ni siquiera conocer el concepto de caricatura. Era un dibujo de Gandhi, al que le colocó un cuerpo de gamba. Totalmente reconocible, la calva, las gafas redondas de metal y un asomo de sari sobre el hombro de gamba, la caricatura iba acompañada de un rótulo, unas torpes letras garabateadas con rotuladores de colores, Gambi. Se la enseñó a padre satisfecho y él le cruzó la cara de un bofetón. Era una muestra indiscutible de inteligencia, el juego de palabras, la finura del dibujo, la gracia instintiva. Sin embargo, recibió ese castigo. «No te burles de ese hombre», le dijo padre, «no voy a permitirlo». Aki se frotó la mejilla. Bien, a su modo infantil, comprendió que padre se había ofendido. No pasaba nada, eso no afectaba a la calidad de su dibujo, ni siquiera le afectaba a él como artista. No se sintió mal más allá del escozor en la piel. Padre nunca pegaba, era evidente que ambos habían traspasado un límite, aunque la frontera de lo permisible no hubiera sido delimitada previamente. Las causas ahora eran lo de menos. Aki contaba con el entendimiento necesario para saber que debía disculparse y así lo hizo, pero tras la palabra perdón solo había un gran vacío. A diferencia de sus hermanos, Aki distinguía entre el tamaño de la falta y el del castigo. Sabía que no tenían por qué corresponderse y que de hecho casi nunca se correspondían. Uno podía recibir un castigo muy grande por una falta pequeña o incluso inexistente. Y también al revés, no recibir castigo alguno a pesar de haber sido malo o muy malo. Decidió que debía trabajar en esa dirección, la de la supervivencia por compensación. Incapaz del rencor, del deseo de venganza, Aki se centró en caminar por una línea recta, sin perderse en el rodeo de los sentimientos innecesarios. Por esa razón, nadie jamás pudo doblegarlo lo más mínimo. Gambi. Από όλα τα αδέρφια, το μοναδικό με αίσθηση του χιούμορ ήταν ο Ακιλίνο, ο μικρός. Αυθάδης και θρασής, τον Άκη δεν ήταν εύκολο να το βάλεις κάτω. Εξαιτίας της αισιόδοξης φύσης του, έτεινε να παρατηρεί την πραγματικότητα από απόσταση. Αντιλαμβανόταν πως όλα ήταν πολύ πιο κοινότοπα και ελαφρά από όσο πίστευε η υπόλοιπη οικογένειά του. Πολλές φορές δεν καταλάβαινε τα αδέρφια του, που πάντα φοβούνταν και ήταν στρεσαρισμένα, επειδή... γιατί? Είχε μεγάλο ταλέντο στο σχέδιο. Μια φορά, στα 6 του, έκανε μια καρικατούρα μονοκοντιλιά, δίχως να ξέρει καν την έννοια της καρικατούρας. Ήταν ένα σχέδιο του Γκάντι, στο οποίο έβαλε σώμα γαρίδας, απολύτως αναγνωρίσιμος, η φαλάκρα, τα στρογγυλά μεταλλικά γυαλιά και ένα ίχνος από σάρι στον ώμο της γαρίδας. Τη καρικατούρα συνόδευε μια λεζάντα, κάποια αδέξια γράμματα, ορνηθοσκαλίσματα με χρωματιστούς μαρκαδόρους, γκάμπι. Κάτω λέει, στα ισπανικά η λέξη γαρίδα είναι γάμπα. Την έδειξε ικανοποιημένο στον πατέρα και εκείνος του έριξε μια σφαγιάρα. Ήταν ένα αδιαμφισβήτητο δείγμα εξυμνάδας. Το παιχνίδι με τη λέξη, η λεπτότητα του σχεδίου, η ενστικτώδης χάρη, ωστόσο τιμωρήθηκε με αυτόν τον τρόπο. «Μην κοροϊδεύεις αυτόν τον άνθρωπο», του είπε ο πατέρας, «δεν θα το επιτρέψω».
Ο Άκη έστριψε το μάγουλό του. Με το παιδικό του τρόπο κατάλαβε πως ο πατέρας είχε προσβληθεί. Δεν έτρεχε τίποτα. Αυτό δεν επηρέαζε την ποιότητα του σχεδίου του. Δεν επηρέασε καν εκείνον ως καλλιτέχνη. Δεν ένιωσε άσχημα πέρα από το κάψιμο στο δέρμα του. Ο πατέρας δεν χτυπούσε ποτέ. Ήταν φανερό πως είχαν περάσει και οι δύο κάποιο όριο, παρότι το σύνορο του επιτρεπόμενου δεν είχε οριστεί προηγουμένως. Οι αιτίες αυτή τη στιγμή ήταν το λιγότερο. Ο Άκη είχε την απαραίτητη νοημοσύνη για να καταλάβει πως έπρεπε να ζητήσει συγγνώμη, και έτσι έκανε, αλλά πίσω από τη λέξη συγγνώμη υπήρχε μονάχα ένα μεγάλο κενό. Αντίθετα από τα αδέρφια του, ο Άκη ήξερε να διακρίνει το μέγεθος του λάθους από αυτό της τιμωρίας. Ήξερε πως δεν ήταν απαραίτητο να υπάρχει αντιστοιχεία και πράγματι δεν υπήρχε σχεδόν ποτέ. Μπορούσε κανείς να δεχτεί πολύ μεγάλη τιμωρία για ένα μικρό λάθος ή ακόμη και ανύπαρκτο, όπως και το αντίστροφο, να μην τιμωρηθεί καθόλου παρότι υπήρξε κακός ή πολύ κακός. Αποφάσισε πως έπρεπε να δουλέψει προς αυτή την κατεύθυνση της αντισταθμιστικής επιβίωσης. Ανίκανος να κρατήσει κακία ή να επιθυμήσει εκδίκηση, ο Άκη επικεντρώθηκε στα περπάτημα σε μια ευθεία γραμμή, δίχως να χάνεται στην επικράτεια των μη απαραίτητων συναισθημάτων. Γι' αυτό τον λόγο, κανείς ποτέ δεν μπόρεσε να τον λυγίσει στο ελάχιστο. Perdón por mi griego, pero bueno, ahí está. A mí me ha sonado bien. Ha sonado bien, ¿a que sí? Había tres palabras, o cuatro. Bueno, querido público. Exhaustos. Podemos seguir hablando, pero bueno, que se puede... Mira la hora, que viene Marta San ahora, ¿eh? Marta San ya está ahí. Pero yo he llegado pronto. Yo tengo que descansar un poco antes de Marta. Claro, ¿Alguna claro. preguntita antes del descanso? Αν υπάρχουν ερωτήσεις, Algo sobre el libro, Theoni. Yo tengo una duda. Todavía no he leído La familia, he leído La cara de pan. Y aunque hace poco dijo que hay algunos libros que están cerrados, como El amor, y hay otros como este que tienen un final más abierto, ¿es pura casualidad que los héroes de ambos libros, de La familia y de La cara del pan, son niños, son chicos, son adolescentes? Y si hay algún vínculo entre ellos, ya que existe esta diferencia crónica de tiempo de los años 80 o de hoy en día, podríamos decir que unos y otros, y también los nombres son diferentes, pero podríamos decir que unos son descendientes de los anteriores o es totalmente diferente, ya que una vez acabado cada libro, ya está. Λοιπόν, έχω μία πορεία, δεν έχω διαβάσει ακόμα την οικογένεια, αλλά διάβασα το βιβλίο πίσω από τους θάμνους και είναι αλήθεια ότι έχετε βιβλία τα οποία έχουν ολοκληρωμένες ιστορίες, όπως είναι ένας έρωτας, και άλλα τα οποία αφήνουν τις ιστορίες ανοιχτές, όπως η οικογένεια. Είναι τελείως τυχαίο ότι οι πρωταγωνιστές σε κάθε βιβλίο είναι παιδιά ή έφηβοι και υπάρχει κάποια συσχέτιση μεταξύ τους, κάποιος σύνδεσμος για το λόγο της διαφορετικής χρονολογίας στην οποία τοποθετούνται οι μεν και οι δε. Μήπως κάποιοι είναι απόγονοι των προηγούμενων ή είναι κάτι τελείως διαφορετικό? Bueno, no es casualidad que aparezcan niños en ambos libros, porque me interesa mucho el mundo de la infancia y de la adolescencia. Pero en este caso no hay un diálogo tan estrecho, digamos, entre la niña de cara de pan y los hijos de esta familia. Hay algo que los une, que tiene que ver con cierta vulnerabilidad, sensibilidad, desencaje, ¿no? Pero este libro dialoga mucho más con uno mío de cuentos, Mala letra, que Constantinos, paleólogo, muy generosamente intentó que se tradujera al griego, en el que hay sobre todo muchas niñas que son como primas hermanas de los de la familia. Al final sí que hay mucho diálogo entre los libros, pero no es un diálogo muchas veces muy directo, es más bien sutil.
Λοιπόν, δεν είναι τυχαίο ότι και στα δύο βιβλία οι πρωταγωνιστές είναι παιδιά. Αυτό συμβαίνει γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να ξερευνώ τον παιδικό κόσμο και τον εφηβικό κόσμο. Όμως δεν υπάρχει ένας στενός διάλογος και σχέση μεταξύ αυτών των πρωταγωνιστών. Έχουν κοινά χαρακτηριστικά όσον αφορά την ευαισθησία τους, τα συναισθήματά τους και το γεγονός ότι πολλές φορές δεν ταιριάζουν στην κοινωνία στην οποία ζουν. Αλλά, για παράδειγμα, ανάμεσα στην οικογένεια και στο έργο μου «Μάλα Λέτρα», το οποίο προσπάθησε με περίσσια γενεοδορία να μεταφράσει στα ελληνικά, ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, υπάρχουν σε αυτό το βιβλίο, στο «Μάλα Λέτρα», μικρά κορίτσια τα οποία θα μπορούσαν κάλλιστα να είναι ξαδέρφες ή αδερφές των παιδιών που βλέπουμε στην οικογένεια. Και ναι, υπάρχει διάλογος μεταξύ των βιβλίων γενικά, όμως πολλές φορές δεν είναι άμεσος, είναι περισσότερο διακριτικός. Bueno, esta mujer tiene que descansar. Sí. Que luego viene Constantinos aquí arriba y... Muy buen trabajo, muy... Sí, joder. genial. Sí, sí. Además... Y que María Paleólogo ha hecho un trabajo fenomenal, no hemos mencionado su nombre. La mencionaríamos ahora, sí. Ahí Carlos ponía María, que bueno, no está con nosotros hoy, pero el Ha trabajo sonado eso. ha sonado, No está con ha sonado nosotros. raro, ¿no? Y bueno, pues entonces queda pendiente traducirme la letra. Sí, Queda por favor. pendiente, Ya ¿no? ni traduzcamos la letra. Y que nadie espere un amor 2. No. La familia 2, a lo mejor. La familia 2 posiblemente sí. No, posible. Ah, no. No. Vale, Era vale, broma, vale, era vale, broma. vale. Está saliendo ya aquí en exclusiva mucha información. Pues nada, gracias a los... Bueno, a Sara sobre todo y a Fotinil y algo, Fotinil. que tiene un nombre lleno de luz. Sara. Fotini. Lucía Solar o algo así, yo qué sé. Bravo. Eso de solar suena fatal. Soleada. Panel solar. Soleada. ¿Eh? Es su apellido, ¿no? Algo así, ¿no? Algo tiene que ver con Sol su apellido. Gracias a Sara, gracias a los asistentes, gracias a todos, ¿no? Por el festival, a Polyglot, a todos los presentes y gracias a Sara de nuevo, que venga pronto, que no tarde tanto en volver. Gracias y Cariátide. nada. Να μην ξεχάσουμε φυσικά να ευχαριστήσουμε και τη μεταφράστρια του βιβλίου, η οικογένεια, τη Μαρία Παλαιολόγο, η οποία δεν βρίσκεται εδώ μαζί μας αυτή τη στιγμή. Εκκρεμεί να θυμίσουμε η μετάφραση του δοκιμίου Μάλα Λέτρα στα ελληνικά. Κάποιος να το κάνει, παρακαλώ. Μην περιμένετε έναν έρωτα τόμος 2. Μπορεί να έχουμε οικογένεια τόμος 2, είναι αστείο, δεν είναι τόσο αποκλειστική πληροφορία αυτή. Να ευχαριστήσουμε και άλλη μια φορά όλους και όλες που ήσασταν εδώ. Ευχαριστούμε τη Σάρα, εκ νέου ευχαριστούμε το φεστιβάλ, το βιβλιοπωλείο Polyglot και Σάρα γύρνα πίσω σύντομα ο Καριάτιδα.